Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekatka kitai semua, Tuhan merekatka orang ti perchaya ngagai Iya. Semaya Tuhan diberi ngagai anak Iya. Sapa anak Iya? Nuan enggau aku. Amen. Menyadi dalam Kristus, kitai nemu Krismas deka datai lalu nuan enggau aku enda tau enda nemu. Amen. Baka ni Jesus tu diadaka di dunya? Lalu dini enu tempat iya? Lalu tuan enda tau enda nemu keadaan maya nya. Ngambi tuan nemu nama Jesus tu tadi nama iya ada iya nyamai-nyamai aja ka tauka tauka iya ada nya tadi ba tempat ti manah ka tauka iya ada nya tadi tauka iya ba tempat ti nama ku kitai madah baka baka langkau ka tauka baka ni ka iya. Nuan enggau aku enda tau enda nemu. Kitai ti orang. Perchaya tauka nitihka Tuhan tauka disebut anak iya enda tau enda nemu nama utai ke ka iya, nama utai ke enggai iya. Nama utai dibenci iya ku kitai. Juluk ati iya semua utai nya enda tau enda ditemu tua. Menyadi dalam Kristus, pengada Jesus. Besai amat reti iya dalam pengidup orang ti pechaya ngagai iya. Baka kitai tu. Amen. Besai amat reti iya baka ba aku tauka ba nuan. Besai amat reti iya menyadi dalam Kristus. Jesus meh penawar semua utai. Jesus meh penawar penanggul nuan, penawar masalah duit nuan, masalah harta nuan, masalah anak nuan, semua utai dikereja ke sitan semina Jesus meh penawar semua utai nya. Amen. Enda nyalah ke baka roh ti jai nya meh penyakit nyadi Jesus meh nyadi ke ubat iya. Sapa kering? Jesus ti kering agi. Menyadi dalam Kristus, pengada Jesus nya ngemai tau iya ngemai kerajaan iya, iya ngemai perintah iya ngagai dunya. Ukai semina iya meri kesan ngagai kitai mensia, pengidup kitai mensia tang iya meri kesan ngagai bala sitan tauka roh ti jai. Mereti kitai? Utai tu sebenar iya amat endang sigi udah nyadi. Endang sigi udah nyadi. Kingat, menyadi dalam Kristus lebuh kitai berandau pasal pengada Jesus tu, Reti nya tadi iya masuk ke dalam creation iya empu, utai digaga iya empu. Contoh iya baka kitai, kitai tu mensia. Nyadi iya enda tau enda nyadi mensia. Enda tau enda nyadi mensia dikena iya muai dosa nuan enggau aku. Nya salah siti tujuan iya. Amen. Enti kitai berandau pasal nya lagi panjai lagi. Okey, kitai aaa ngalih ke baru ngagai pengada Jesus nya. Aram kitai meratika ba John bab satu ayat ke enam datai ke semilan. Siku orang dikirumka Allah Taala nama iya John. John datai besaksika pasal penampak nya ngambika ulih iya semua orang tau arap. John empu ukai penampak, tang iya datai ngambika iya besaksika pasal penampak nya, Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Penampak ti bendar ti meri penampak ngagai genap iku mensia bisi datai ngagai dunya. John Pembaptis siko orang ti dulu ada agi ari Jesus secara tubuh, secara fizikal ku kitai ke dunya tu. Iya dulu ke ari Tuhan tauka kitai madah dulu ke ari Jesus. Nyediaka jalai. Nyediaka jalai sapa? Nyediaka jalai penampak nya. Sapa penampak nya? Jesus. Nyadi kitai nemu menyadi dalam Kristus, John tu datai besaksika pasal penampak nya ngambika ulih iya semua orang tau arap. John empu ukai penampak tang iya datai ngambika iya besaksika pasal penampak nya. Kingat, Tuan atau enda nemu au siluk biluk sapa John Pembaptis tu. Tu John Pembaptis. membaptis Jesus. Taja pen maya nya John tu iya madah ngagai Jesus baptis aku tang nama ku Jesus terus ke pengawa nuan reti nya awak ke pengeka apai nyadi ba dalam pengidup kitai semua. Amen. Nyadi kitai nemu John tu tadi iya nya membaptis. Jesus dikumbai John Pembaptis. Nyediaka jalai Jesus. Jalai Tuhan kitai. Laban iya ditu iya madah penampak ti bendar ti meri penampak ngagai genap iku mensia bisi datai ngagai dunya. Bisi datai ngagai dunya. Kingat. John Pembaptis tu iya ada ukai ngena chara mensia. John Pembaptis tu iya ada ari Roh Kudus mega. Kingat, Elizabeth indai iya udah kelalu tuai. Zakaria siku imam ti nyaga siti tempat endur semaya. Imam. Tang lebuh malaikat datai madahka ngagai Zakaria tu tadi, nuan deka ngembuan anak. Ko iya, nuan deka ngembuan anak. Zakaria ti penuh enggau utai ke deka Tuhan, siku orang ti lurus nitihka jalai Tuhan, iya beresampi iya minta anak. Nama kebuah? Laban umur seduai iya udah tuai. John Zakaria enggau Elizabeth udah tuai. Nyadi bagi kitai mensia nya tidak mungkin ko orang, impossible kitai ka ngembuan anak maya umur udah mesti nya. Nya meh menyadi dalam Kristus timbul ari runding aku Liuk bab satu ayat 37 madahka nadai utai enda ulih Allah Taala. Semua utai ulih magang. Kingat, Zakaria enggau Elizabeth endang sigi udah set mind seduai iya. Tuai iya udah tuai, bekeni tuai iya ulih tu ulih nya. Tang Zakaria tu besampi iya minta anak ka. Bekeni keh. Sepatut iya nuan enggau aku enda tau enda nemu. Sampi tua. Nama utai ke disampi tua nya iya ke amat iya. Tua enda tau enda nemu. Anang tua tekenyit datai malaikat alu madah utai ke deka nuan deka nyadi. Nuan deka ngembuan anak, ku malaikat nya. Nyadi Zakaria tu tadi pan tekenyit. Iya nyadi anak seduai iya iya nya John Pembaptis. Apai iya siko orang uhh ti percaya ngagai Tuhan, imam Zakaria enggau Elizabeth indai iya. Tang taja pan pia kitai nemu pengada Jesus pan enda jauh ari nya. Amen. Pengada Jesus tu enda jauh agi ari nya. Laban maya nya kitai nemu menyadi dalam Kristus Maria ti uhh dara tuchi, dara bungas ku kitai dipilih secara langsung. Dipilih secara langsung. Ulih Tuhan kitai. Nuan deka betubuh bisi, nuan deka ngadaka anak nuan uhh lalu meri nama iya Jesus Kristus lalu iya meh penyelamat mensia lalu awak ke perintah tauka kerajaan iya datai ngagai semua mensia. Nama kebuah laban nuan enggau aku udah tesat. Iya udah tesat kitai. Nya meh tujuan iya datai. Enda tau enda nemu nama utai ke aku tu. Tujuan iya datai. Tujuan iya datai tuan enda tau enda nemu. Kebuah iya datai tuan enda tau enda nemu. Nama kebuah iya masuk dalam creation iya empu tuan enda tau enda nemu. Okay uhh tulak ke tisi dulu. Nyadi ditu pengada Jesus tu iya nya nengah roh kudus ukai diada ke Baka kitai bela sama fizikal uhh chara mensia ku aku ok chara mensia. Nyadi Jesus tu tadi iya enda sebaka enda sebaka ari roh kudus ya John pembaptis kitai nemu ari roh kudus Jesus empu pan ari roh kudus. Ku aku tu tadi chara seduai iya ada ke dunya. Nama nya bela ari roh kudus. Mereti kitai laban ti ku nyema. nyebut tu lebih dalam agi ngaika kitai enda ulih nitih ke lagi. Chunto iya baka mensia semua ngena style mensia magang betul ok enti baka iya ada ka ari roh kudus uhh faham kitai iya enda sama enggau ada tauka digaga baka kitai secara fizikal. Nengah roh kudus iya diadaka. Amen. Laban maya nya kitai nemu menyadi dalam Kristus tau uhh partner iya ku kitai tauka kitai ngumbai nya tadi Yusuf uhh Maria enggau Yusuf. Laban enti tuwa meratika version version bible ti daripada tuwa enti Iban iya bisi lain mimit enti baka iya Melayu bisi lain mimit. Tang taja pen pia menyadi dalam Kristus awak ke nuan enggau aku nemu. Amen. Baka ni jalai iya diadaka. Ditu tadi aku udah madah diadaka nengah Roh Kudus. Udah nya tadi kitai nemu Yusuf tu tadi iya deka mutuska tauka ka ninggalka Maria tu tang malaikat udah madah dambi iya nyadika bini tuan. Ok udah nya tadi semua dah selesai nya tadi uhh ok lah lalu Jesus pun ada nyadi dalam Kristus enti kitai uhh meratika enggau lebih dalam agi. Semua utai tu udah disebut magang nengah Nabi Isaiah. Udah disebut iya, Tuhan empu ari Old Testament udah madah ngagai Isaiah, Siku anak mit deka diberi ngagai kita dah dipadahka Tuhan nuju Nabi Isaiah. Amen. Aram kita meratika. Isaiah bab semilan ayat enam datai ke tujuh. Siko anak mit udah ada ke kitai. Siko anak lelaki udah diberi ngagai kitai. Lalu iya deka nyadi raja kitai. Iya deka dikumbai Penyaup ti Badas, Allah Taala ti Bekuasa, Apai ti Meruan Belama Iya, Raja Pemaik. Kuasa diraja iya deka mansang, iya deka majak mansang. Perintah iya deka seruran bisi pemaik. Iya deka megai perintah nganti Raja David. Nudukka kuasa iya ba atur ti. Ba atur ti ngena sereta lurus. Kenyau ari diatu nyentuk ngagai pengujung dunya, Tuhan ti Pemadu Bekuasa endang mutus ati deka ngereja semua utai tu. Mereti kitai. Udah dipadah udah dipadah nengah Isaiah. Ko iya siku anak mensia deka diadaka uhh adaka kitai reti nya diberi ngagai kitai uhh lalu iya endang sigi enggi kitai. Enti nya enggi kitai, kitai pun enggi iya mega nyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan tu kai nyamai ti disebut uhh kitai begeto aja sigi nyamai iya. Baka ku nyu kuchah-kuchah bejaku begeto kadang-kadang nyuna nemu abis utai. Nyamai enda neh tang baka ni keh gaya pengidup nuan tauka nemu nya nuan beramat-amat tauka berabis ati berabis semengat berabis ati berabis semengat nya. Bisi kena kitai berabis ke semua utai. Amen. Bisi kena nyadi nyadi dalam Kristus ngambi nuan enggau aku nemu Tuhan berabis ati lalu iya enda tau nak nurun. Ketegal sapa nuan enggau aku berabis ati, berabis runding, berabis semengat. Indah jaku iya pan madah enti nuan ka tetemu ka aku bisi syarat enti nuan ka tetemu ka aku beabis ati beabis runding beabis mengan. Sema jaku enti kitai madah ka jaku munyi tu enti ketegal Tuhan enti aku mati mati meh. Amen laban pengidup aku udah lalai ke ba Jesus kitai. Bereti kitai. Okey, nyadi ditu Tuhan udah madah ke ngagai Nabi Isaiah. Nyadi dalam Kristus dia tu mereti ke ba John bab 3 ayat 16. Ketegal pengasih Allah Taala. Ok. Kebuah nurun nama? Mayuh tu menyadi dalam Kristus. Enti tua berandau pasal utai tu ok nama kebuah nama tujuan tu tang aku deka nekanka pengada Jesus. Ok ji kitai meratika iya kitai pulai kiya baru tadi John bab tiga ayat 16 ketegal pengasih Allah Taala dia meri Jesus ngagai kitai. Lalu sapa orang ti percaya deka ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Nama kebuah? Laban Tuhan ti meruan belama iya. Nyadi dalam Kristus, enti tuan meratika pengada Jesus ba Matthew ayat 18 datai ke 25. Baka tu, ku gaya pengada Jesus Kristus. Indai iya Maria udah betunang enggau Josep, tang sebedau seduai iya jadi melaki bini, iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Iya ke disebut ku tadi. Laban tunang iya Josep endang orang ke lurus, lalu enggai ngemaluka Maria di mua orang mayuh. Nya alai iya berunding deka muai Maria ngena chara belalai. Tang, Josep tauka Yusuf tadi benung berundingka nya siku malaikat Tuhan pegari di mua iya dalam mimpi lalu bejaku, Josep anak David, anang takut ngambi Maria nyadika bini nuan. Laban iya betubuh bisi ulih kuasa Roh Kudus. Okey, Roh Kudus. Iya deka ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus laban iya deka nyelamatka nembiak iya ari dosa. Ari nama? Ari dosa. Nama kebuah iya? Enti disebut dosa, bisi kebuah nya. Nuan bedosa nyadi iya enda tau enda datai. Ketegal dosa, ketegal pengerindu, ketegal nuan enggau aku. Mayuh ke bukai agi. Nya meh nama kebuah nuan enda tau enda selalu aus ke Tuhan. Aus tu ukai digaga tuak aus baka tu ngirup ai. Aus tu secara meruan belama nya aus. Semampai ka di nama nya semampai ka makai ka ninga jaku nadai ngira sapa ba depan nama nuan nya ketuai kini ba depan nama nuan pengajar ke ba depan nama nuan nya tu nadai ngira taja pan aku enti enti besebut pasal pangkat aku tinggi nuan baruh nuan tuai aku pindi nuan tinggi ka tang lebuh jaku Tuhan tu tadi disebut siko aku deka jenuh ninga kia laban runding aku tetumpu ngagai jaku nya. Nyadi aku jenuh. Ukai ketegal iya piak aku tuai. Ukai ketegal pangkat iya. Laban maya nya tuan ne tau ninga ke jako ti disebut orang nya. Amen. Ukai ka aku madah ke tua anang mending ke jako orang nyin au. Enda. Fokus tua ditu iya nya jako. John bab satu ayat satu. Selalu ku nyebut nya, jaku nya iya nya Tuhan tadi. Nyadi dalam Kristus. Ditu Josep berunding deka muai Maria. Tuhan lebih nemu agi jaku iya empu. Iya terus berandau ngagai Josep. Lalu Josep tu tadi pan udah dipadahka, Ok. Munyi ko aku sebut ko tadi. Ok. Enti nya meh, nya meh. Nyadi dalam Kristus. Tu meh gaya utai ke deka nyadi. Aram kitai meratika ba Matthew bab dua ayat satu datai ke 23. Ok, aku macha kitai. Tu meh utai deka nyadi menyadi dalam Kristus lebuh maya pengadah Jesus. Nuan ngaku enda tau enda nemu. Lebuh Jesus ada di nengeri Betlehem dalam menua Judea. Lebuh rambau Herod nyadi raja, orang ke pandai pasal bintang datai ari timur ngagai Jerusalem. Ku sida nanya dini alai anak mit ke deka nyadi raja orang Judah ada. Kami bisi meda bintang iya pegari di timur. Lalu kami datai deka nyembah iya. Lebuh Raja Herod ninga nya, iya enggau semua orang di Jerusalem nya lalu irau ati. Irau ati. Nadai kebuah nuan irau ati, Sang Penyelamat udah datai. Enti nuan irau ati, ukai entu betul nan nuan menyadi dalam Kristus, Raja Herod. Uji kitai meratika. Iya ngempuruka semua tuai imam enggau sida pengajar adat lalu nanya ngagai sida endur alai Kristus ada. Ko sida madah ngagai iya, Di nengeri Betlehem dalam menua Judea, laban utai tu udah ditulis siku nabi, Nuan Betlehem ti di menua Judah, nuan ukai nengeri ti pemadu mit enti dibandingka enggau pemerintah ti bukai di menua Judah. Laban ari nuan deka datai siku pemerintah ti deka nyadi pengibun nembiak Aku Israel. Herod lalu mesanka orang ke pandai pasal bintang nya lalu nemu ari sida maya bintang nya pegari. Iya lalu ngasuh sida mupuk ngagai Betlehem. Ku iya, Mupuk meh kita lalu giga enggau bebendar endur alai anak mit nya. Lalu lebuh kita udah tetemu ke iya, padahka ngagai aku ngambika aku ulih mega datai lalu nyembah iya, ku Raja Herod enta deh. Sida lalu mupuk lalu bintang ti udah dipeda sida di timur bejalai dulu. Ari sida datai ke iya nyau ngetu atas ari atas endur alai anak mit nya. Lebuh sida meda bintang nya, sida gaga amat ati. Sida tama ngagai rumah nya lalu meda anak mit nya, Jesus kitai. Amen. Enggau indai iya Maria, sida besugang lalu nyembah iya. Udah nya sida muka ma sida lalu meri ngagai iya emas, menyan enggau mur, utai ke pemadu berega utai nya menyadi dalam Kristus. Sida iya lalu pulai ngagai menua sida empu nengah jalai bukai laban sida iya udah diberi jaku tangkan dalam mimpi enda nyagi sida pulai ngagai Herod. Lebuh sida iya mupuk, Siku melikat Tuhan pegari di mua Josep dalam mimpi, lalu bejaku ngagai iya, Angkat nuan bai anak mit nya enggau indai iya rari ngagai menua Ejip. Diau dia nyentuk maya diau dia nyentuk ngagai maya aku ngasuh nuan ninggalka menua nya, laban Herod baru deka ngiga anak mit nya lalu munuh iya. Josep lalu angkat mai anak mit nya enggau indai iya malam nya. lalu mupuk ngagai menua Ejip. Sida diau di menua nya nyentuk ngagai maya pemati Herod, raja tadi. Tu ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruranka siku nabi, Aku ngangauka anak Aku pansut ari menua Ejip. Lebuh Herod nemu diri udah ditipu orang ke pandai pasal bintang nya, iya pedis ati. Iya lalu meri atur ngasuh semua anak mit ke lelaki ke umur dua taun ke baruh di Betlehem enggau di menua ti ngelingi nengeri nya dibunuh magang. Baruh dua taun lelaki dibunuh magang. Nitihka maya ti udah ditemu iya ari orang ke pandai pasal bintang nya. Nya meh jaku jalai Tuhan ti disebut Nabi Jeremiah dikamatka. Munyi nyawa bisi didinga di Ramah, munyi orang ke bekedui nyabak. Rachel nyabakka bala anak iya, iya enggai diperindang laban sida nadai agi. Lebuh Herod udah mati, siku malaikat Tuhan pegari dalam mimpi ngagai Josep di menua Ejip, lalu bejaku, Angkat, bai anak mit nya enggau indai iya, lalu pulai ngagai menua Israel, laban orang ke deka munuh iya udah mati. Herod nya udah mati. Josep lalu angkat, mai anak mit nya enggau indai iya, lalu pulai ngagai menua Israel. Tang lebuh Josep ninga Arkelius udah nganti apai iya, Herod nyadi raja menua Judea, iya takut mansang ngagai menua nya. Lalu lebuh iya udah diberi jaku tangkan dalam mimpi, iya lalu mupuk ngagai pelilih menua Galili. Kingat, Galili. Iya lalu diau ba semua nengeri ti dikumbai Nasaret. Nasaret, menua Galili. Udah nya, sebuah nengeri dikumbai Nasaret. Tu ngamatka jaku ti udah disebut Tuhan beseruanka sida nabi, Iya deka dikumbai orang Nasaret. Amen. Nyentuk amat. Menyadi dalam Kristus, Sang Penyelamat kitai udah datai udah ada 2000 taun ti dulu. Amen. Jadi. Pelaba aku kitai udah nemu bekeni gaya pengada Jesus tu tadi nyamai kena lari kiba lari kanan begagai baka nya begagai begeto. Puji Tuhan malaikat nyadi ketuai dalam pengidup seduai. Malaikat siko orang ti meri jako tauka kitai madah messenger ari Tuhan ti madah ka kini penunga ti tau ditujah kitai. Amen menyadi dalam Kristus ukai nya mai pengada Jesus nya. Pengada Jesus nya ukai nya mai. Nyu bisi pembunuhan uji kitai mereti ka. Lalu bedau nama-nama Jesus agi mit lalu empai nama-nama udah baka magnet bala sitan ka ngereja ka. Kingat, dia nuh penampak, dia meh nuh pemetang. Dia nuh pemetang, dia meh nuh penampak. Nama kebuah Elvis? Laban pengawa Tuhan tauka Jesus tu iya nya peperangan. Amen. Pengada Jesus iya nya kuasa. Pengada Jesus iya nya pengidup ti meruan belama iya. Pengada Jesus iya nya kekuasaan autoriti nuan. Pengada Jesus mayuh ti ka disebut tauka disempamaka enggau pengada Jesus tu menyadi dalam Kristus. Tang nuan enda tau enda nemu sapa Jesus enggau sapa nuan. Amen. Nyadi pengada Jesus ba aku endang chukup besai pangka iya reti iya. Semua orang ti percaya pun sama mega nyebut munyi nya. Amen. Nuan enda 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 tau enda angkun ke Jesus nuan. Uji kitai mereti ke pengangkun iya ngagai rumah apai iya. Mau baka api. Nuan enggau aku enda tau enda aus, enda tau enda angkun ke Jesus. Mereti kitai. Nyadi dalam Kristus, awak ke sehari tu kitai bela semua aus ngagai Tuhan. Awak ke sehari tu kitai bela sama nemu pengada Jesus. Pengada ti ngemai pengelepas. Nya enti kitai berandau pasal nya ngai ngai abih abih lagi. Nyadi menyadi dalam Kristus awak ke nuan enggau aku tetap di dalam Tuhan. Tuhan tetap di dalam nuan. Bejalai bersama-sama nitihka bekau kaki Tuhan kitai ti udah dulu. Anang ka nyepal ke depan, anang ka kiba kanan. Kemudian narit nuan nyadi dalam Kristus. Kemudian oh mayuh macam bekena ke tu bekena ke nya. Bekena ke kad semua oh manah magang. Oh ngena chip manah. Gaji tinggi manah. Tang lebuh nuan merap jaku Tuhan Semua utai ba dunya tu baka pasir. Enda lama aja kena ai udah lebur anchur. Amen mereti kitai nama utai kaku? Nya meh enti nuan kasih ke dunya pengasih Apai Jesus Kristus nadai ba nuan. Ok, nya pasal pengasih. Dan lebuh nuan kasih ke Tuhan, jaku iya tetap ditu ba dalam pengidup nuan. Nyaga runding, nyaga ati, nyaga pengidup nuan. Baka nya menyadi dalam Kristus. Laban jaku nya ka nyadi iya empu ba dalam pengidup nuan. Jesus iya ka amat ka nyadi iya empu ba dalam pengidup nuan. Ke nya reti iya. Bai semua utai enggi Jesus nya enda tau nak ditepu ke dalam pengidup nuan. Pengidup betukar pengidup, nyawa betukar nyawa. Mereti kitai. Amen. Nyadi awak ke sehari tu kitai mereti enti kitai bisi bup kudus kitai ulih macha ba Matthew bab satu enggau bab dua. Kitai macha kitai mereti kia kitai betati kia Jesus tu tadi hari ni nyadi sapa ke ngada kia sapa tunang iya tadi sapa nama baka ni duai iya tau jadi sapa ke nulung seduai nya tadi bah baka ni tau bisi pembunuhan deh baru Jesus nurun baka nya aja baru nama nya baka nama enda utai nyadi nuan tau enda nemu masa tauka alam sekeliling iya ke ba maya nya ku aku. Amen. Betul. Iya ke amat nadai orang nemu ari pengada Tuhan kitai. Jesus Tuhan Jesus, Jesus ti Tuhan kitai. Nama kebuah Elvis? Aku madah ngagai kitai. Tuhan tu iya nya jaku. Laban iya bisi madah aku meh keterubah enggau aku meh penudi. Iya endang sigi udah bisi ari kelia menya nuan enggau aku bedau bisi. Bah baka ni tu tau nemu neh. Enda nuan enggau aku enda nemu. Nadai siku nemu enti tua meratika tauka tua merujuk okay merujuk tauka fokus ngagai Roh Kudus nadai siku orang nemu. Tang taja pan pia jaku nya nyadi mensia. Lebuh iya datai ba dunya, iya nyadi mensia. Semina iya nyadi mensia diberi nama Jesus aja Tuhan nemu kemaya iya diadaka nyadi mensia. Ukai Tuhan nya tadi baru bisi maya nya. Nya iya datai ko kitai. Ukai. Sigi tu udah lama tang mensia mereti kitai mensia. Baka kitai ada ba dunya oh jam sepuluh lagi oh iya ada laki endo berapa berat nama bisi tu bisi nya nadai ok baka kitai mensia. Mereti kitai. Amen. Tuhan merkat ke nuan enggau aku. Selalu besampi, selalu belematika ke jaku Tuhan, nyema bisi utai salah disebut, nyema gaya bisi bisi utai enda betul nyadi dalam Kristus, selalu pulai ngagai Tuhan. Tuhan nadai nulak nuan enggau aku. Kingat, peluang semina bisi sementara aja. Tu peluang nuan inya seput nuan. Ti seput nuan padam nuan minta ampun pun nadai guna. Lebuh nuan idup meh nuan deka mulai ke diri empu u turn ku aku. Turn away from your sin. U turn pulai baru. Amen menyadi dalam Kristus Tuhan sayau ke nuan. Nya iya meri anak iya ngagai nuan. Anang ngelepaska anak iya. Genggam. Genggam. Iya ukai baka ke lagu ke selalu nama nya bara api semua nya nadai nya menyadi dalam Kristus. Genggam. Genggam dalam roh. Genggam. Anang iya nama nya terebai ku kitai. Genggam baka burung anang ngasuh iya terebai. Iya. Kingat ke menyadi dalam Kristus. Tuhan ulih ngena sapa-sapa aja. Iya ulih ngena nuan udah nya iya narit pulai baru lalu engkah ke ba siko tu. Amen. Uji perati ke enti nuan selalu macha uhh kisah bala rasul dia bisi kita ulih merati ke raja nya raja tu raja tu Samuel okay. David udah dikena Samuel tu tu nya bisi adia kita nemu utai nya ulih dichabut ari nuan engkah ba siko tu. Amen. Reti nya iya ulih ngena nama-nama aja. Ya, Tuhan merekat ke nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Lebuh nuan ngereja ke pengawa Tuhan, nuan celebrate Merry Christmas. Enda tau nak nemu nama utai ke aku tadi. Lalu aram kitai sama-sama gaga ati ke Tuhan kitai menyadi dalam Kristus. Mayuh utai ka dipadah ka aku pasal pengada Jesus au nama nya nama tu tang awak ka kitai nemu nya meh aku nekan ka pengada Jesus nya tadi. Amen. Nuan enggau aku nemu lebuh Roh Kudus iya ke iya ke dikarap ke nuan Tuhan madah ga aku semua nama. Relationship nuan enggau Tuhan makin dalam, nuan makin nemu sapa Tuhan lalu Iya deka madahka semua iya ngagai nuan. Amen. Shalom, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Merry Christmas ngagai kitai semua. Amen.